ሰላም ወሰናይ ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ኮይንኩም ነዛ ቻነል ሲኔማ ሰመረ ትከታተሉ ዘለኹም፣ ብፍላይ ድማ ንኣመንቲ ክርስትና ርሑስ በዓል ፋሲካ ንብለኩም ኣለና። ሎማዓንቲ ከዓ ከምቲ ትፈልጥዎ ቀዳም ስዑር እዩ። ኣብ ቀዳም ስዑር ብዙሕ ናይ ሃይማኖታዊ ንጥፈታት ይካየዱ እዩ። ከምዛ ትርእዩኒ ዘለኹም ኣብ ናይ ኪዳነ ምህረት ንእሽተይ መደብ ናባኹም ከብላ እየ። ቀፂለ ድማ ናብ ዕዳጋታትና ከመይ ኣሎ ሃዋህው፣ ሰብና ከመይ ይንቀሳቐስ ኣሎ፣ ዕዳጋታትና እኳ ቁሩብ ዕምር ኢሉ እንድዩ ዘሎ። ናብኡ ከብለኩም እየ እሞ ክሳብ መወዳእታ መደብ ምሳይ ሓቢርኩም ክትከታተሉ ብኽብሪ ይዕድም። ደጊመ ደጋጊመ ሕጂ እውን ንኩሉ ኣመንቲ ክርስትና ርሑስ በዓል ፋሲካ፣ እንኳዕ ናብዛ ዕለት እዚኣ ብሰላም ኣብፅሓና ንብለኩም ኣለና። ኣነን መሳርሕተይን ኮይና። ክሳብ መወዳእታ ምሳይ ስለ ዝፀናሕኩም ኣዝየ የመስግን። ደጊመ ደጋጊመ ርሑስ በዓል ፋሲካ። Welcome to the channel Cinema Semere, and today I'm your host Sefora Habtom, trying to just make a brief introduction about the day before the Easter, how all the materials all that we need for the Easter to celebrate, including all the eggs, the hens, even the vegetables that we buy for tomorrow. And I would like first to wish you a happy, happy Easter. I hope you'll be enjoying the day after today, which is Sunday. And I hope that your choice be Cinema Semere. We will be coming with a more entertaining and very funny Easter programs, and we'll be providing to you. Don't forget to subscribe, share, comment, and like. And I hope you'll be sharing this day so that all the world can see about how the day before the Easter in Eritrea is. Don't forget to share.